Nah, ini perlu kita terapkan disiplin dalam hidup dan kehidupan kita. Disiplin kita sekarang seringnya ditongkrongin baru disiplin. Disiplin ini Pak Komandan. Iya, disiplin masih ditongkrongin. Percis anak muda tengah malam naik motor, lampu merah nyodok terus. Di depan diberhenti nama Pak Polisi. Prit, berhenti. Siapa? STNK, ada Pak. SIM, punya Pak. Tahu lampu merah? Tahu Pak. Kenapa jalan terus? Saya kagak tahu ada Bapak. Enteng bener nyautnya, saya kagak tahu ada Bapak. Kenapa? Umat Islam tuh udah diajarin disiplin, dari rukun Islam aja udah diajarin. Pertama syahadat. Syahadat apa itu? Disiplin akidah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan saya bersaksi Nabi Muhammad adalah utusan Allah, Nabi terakhir, Rasul terakhir, titik, harga mati. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua, nyakitin semua, nyakitin semua. Kan diajarin disiplin tuh. Nah, ini perlu kita terapkan disiplin dalam hidup dan kehidupan kita. Disiplin kita sekarang seringnya ditongkrongin baru disiplin. Jalanan kenapa sih bang, bu, pada macet mobil, kendaraan? Karena dua, kendaraan gede nggak mau ngalah, kendaraan kecil kagak tahu diri. Tuh jadi bikin macet begitu. Kenapa bisa macet? Karena berhentinya bareng. Coba kalau nggak bareng berhentinya, po, lancar. Nih masuk ke tol. Ya guru. Ya waalaikumsalam. Ya, ya guru, betul. Guru. Disiplin kita masih ditongkrongin. Naik mobil aja bang, kita di tol itu lihat, ya Masya Allah. Kadang-kadang udah mobil tua, yang nyetir tua di kanan aja susah disalip. Kan kurang disiplin ini Pak Komandan. Iya, disiplin masih ditongkrongin. Percis anak muda tengah malam naik motor, lampu merah nyodok terus. Di depan diberhenti nama Pak Polisi. Prit, berhenti. Siapa? STNK, ada Pak. SIM, punya Pak. Tahu lampu merah? Tahu Pak. Kenapa jalan terus? Saya kagak tahu ada Bapak. Enteng bener nyautnya, saya kagak tahu ada Bapak. Kenapa disiplin kita masih ditongkrongin bang? Jujur nih kita sekarang, maka puasa ngajarin kita disiplin. Semua ibadah kita muaranya disiplin. Umat Islam tuh udah diajarin disiplin, dari rukun Islam aja udah diajarin. Pertama syahadat. Syahadat apa itu? Disiplin akidah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan saya bersaksi Nabi Muhammad adalah utusan Allah, Nabi terakhir, Rasul terakhir, titik, harga mati. Perkara ada yang aku Nabi setelah Nabi Muhammad, kita wajib kagak percaya. Ustadz itu yang aku Nabi jenggotnya sedada, bodo amatan. Mau sorbannya nyengser, udang-udangnya kayak ban Vespa kek, mau jubahnya kayak Batman, kalau dia ngaku nabi wajib kagak percaya. Disiplin harga mati. Ini kan disiplin akidah kita Indonesia bener bang lain. Nih disiplin. Yang kedua syahadat, yang kedua apa? Sholat. Sholat juga disiplin. Disiplin apa? Disiplin waktu. Kalau belum waktunya jangan sholat. Kalau belum waktunya zohor jangan sholat zohor. Zohor 4 rakaat, 4 laksanain. Ustaz saya tambahin nih atuh jadi 5 biar tambah pahala. Salah. Disiplin. Termasuk puasa ngajarin kita disiplin makan minum, menahan hawa nafsu. Siang hari apa aja kita lihat enak. Masuk ke dapur bu, lihat sunlight percis kayak sirup marjan, bener. Untuk ngari-ngari tuh. Kenapa semuanya enak, tapi ketika datang maghrib, azan berkumandang, yang kita minum seteguk air teh manis, 3 butir korma, hilang semua yang kita pengenin. Kenapa? Karena menahan hawa nafsu.